Сәлемлейбіз, біз башлайбыз. Яна, сәхнәгә. Етегән+1 команда, Шаяниум-да, Кубокка бергәләп, Батырдан имәрлек сәлам. Әмін алдығында Етегән Рауил Бикбаев исемендәге башҡорт гимназияһынан Етегән+1 КВН командаһын. Әйдәгә танышып үтәйек. Был фаил. Уның әсәһе әйтмешләй, улларның тормошында төп эпик фейл. Был беҙҙең Наҙгөл. Икенсе фейл Шаярдан. Был Наҙгөл. Уның уҡытыусыһының TikTokта берәй 100 меңдән кәм подписчигы булмаһа, улларның дәресенә барып та йөрөмәй. Был белән ҡыҙҙар, йондоҙҙар. Улар 3-нче, 4-нче класста уҡыйҙар ти. Ни өсөн? Сөнки улар күп TikTokта ултыралар. Нишәп алҡышламай ултыраһығыҙ ул? Һәр TikTokта япһалар, уларҙың ваҡыттары муйындан буласаҡ, шаҡҡатырһығыҙ. Был инде беҙҙең Искәндәр, ул беҙҙең дин биктәһенең иң шәп илһөйәре. Зачем мне солнце в Монако? Мин бит башҡорт из Баймако. Ҡайҙа ул? Нәмәтле? Ҡайҙа ул? Нимә эҙләйһең һин? Мына коронавирусты эҙләйем. Уны бер кем дә һөйләмәй ҙә, ишетмәй ҙә. Ҡайҙа булған икән ул? Фаил, ауыҙыңды ябалым. Дуҫтар, беләһегеҙме? Фаилдың ауыҙы Макдоналдс һәм Sunlight нимәһенә оҡшаш. Нимә менән? Өсөһө лә ябылып бөтә алмайҙар. Ярай, күп һөйләп тормайбыҙ. Башлайбыҙ! Күҙ алдығыҙға килтерегеҙ, һунарҙа булған хәл. Ҡалай бөгөн томанлы көн ул, бер нимә лә күренмәй ҙә. Тегендә атмы, болан торамы ул? Ат. Һин нимәгә аттың? Был бит ат. Күҙ алдығыҙға килтерегеҙ, өлгө ваҡытында булған хәл. Здравствуйте. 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 Һаумыһығыҙ? О, ҡустым, һин башҡорт, что ли? О, яптар алдыңмы? Юҡ, Мә, яуап. О, телефон алдыңмы? Юҡ, алмай. Рәхмәт. Никита, ты идешь, нет? Да, иду. Ярай, Никита. Хуш. Никита? Ниндәй тағы ла Никита? Күҙ алдығыҙға килтерегеҙ, Мстители фильмында булған хәл. Тимергеше, һин нисек? Торам әле. Америка капитаны, һин унда үҙең нисек ул? Әйттем һеҙгә, халҡа, борсағышын ашатмағыҙ тип. Бына дуҫтар, һеҙ бит инде беҙгә әйтәһегеҙ, ғүмер ҡыҫҡа, үткәрмә бушҡа. Тик хәҙер Инстаграмға хат килһә, беҙ беренсе Инстаграмға керәбеҙ. Шул Инстаграмға эшләмәгән икәнен аңлайбыҙ ҙа Инстаграмдан сығабыҙ. VPN-ға керәбеҙ, VPN-да тоҡандырабыҙ, VPN-дан сығабыҙ, Инстаграмға керәбеҙ. Инстаграмға керәбеҙ ҙә шул хатҡа яуап бирәбеҙ, Инстаграмдан сығабыҙ ҙа, VPN-ға керәбеҙ ҙә, VPN-да һүндерәбеҙ ҙә, һәм телефонды блокировать итәбеҙ. Ә һеҙ әйтәһегеҙ, үткәрмә бушҡа тип. Етегән+1 бында кәйефле, асыҡ торамыҙ беҙ сәхнәлә Шаяниум. Беҙҙең яратҡан уйын алҡышлар беҙҙе, ә беҙ ҡайтабыҙ. Шулай итеп, беҙҙең алдығыҙҙа Етегән Рауил Бикбаев исемендәге башҡорт гимназияһынан Етегән+1 КВН командаһы булды. Рәхмәт.